enw i Dana James ac yn cynrychioli Cyngor Sir. Beth fi'n neud i cefnogi'r trainees, wneud siŵr bod nhw yn hapus lle maen nhw wedi cael eu rhoi mewn placement, so maen nhw'n neud rotations. So part o'r swydd fi wedyn i wneud siŵr bod y health and safety, y training a popeth wedi cael ei wneud, bod y cyfathrebu gyda'r managers, yr mentors, hefyd gweithio gyda'r coleg, bod y gwaith coleg yn cael ei wneud, a bod nhw'n dysgu fel maen nhw i fod, bod y gwaith yn cael ei wneud erbyn amser. Hefyd dwi'n wneud pethau fel chwilio training fel gwahanol iddyn nhw, bydd yn helpu nhw yn eu swyddi fyd. Oes, mae llawer o cyfleoedd i gael, a fel yn un des I mewn fel business support, a wedyn daeth cyfle lan I mynd am swydd ceir Academi coordinator, a bues i'n successful yn hwnna, a joio mas draw. So, yeah. So mae tipyn o cyfleoedd, mae pethau fel work experience, volunteering, traineeships, apprenticeships, llawer o pethau lle mae'r sir yn gallu rhoi cyfle I bobl. So I weld y trainees yn datblygu, dysgu sgiliau newydd, mae hyder nhw wedi codi ers gweithio yn y sector, maen nhw ar fynydd yn hedfan, mae popeth yn positif, mae'n gret. So wedi cael ei magu yn Sir. Wedi bod yn eitha neis I gallu gweithio yn Sir. Mae'n agos I gytre, so mae'r oriau gwaith wedyn yn hyblyg, so lle gwario amser gyda teulu, a sy'n gorfod trefeili oriau I gwaith, mae'n lyflu. Wedi, mae fe'n helpu gallu cyfathrebu gyda rheina sydd yn siarad Cymraeg, mynd I siarad wedyn ni gyda rheolwyr sy'n cartrefi neu yn y day centres a pethau fel yna. Maen nhw'n siarad Cymraeg. So mae fe jyst wneud y cyfathrebu'n rhwyddach mewn ffordd. Falle I wneud, sy'n nhw ddim yn siŵr I falle wneud bach o work experience neu volunteering, achos mae hwnna'n rhoi good idea, os mae rhywbeth I chi'n ei bido. Gofyn cwestiynau, gofyn I rhywun sydd dda, falle bach o experience yn y sector, jyst I cael real good overview, really.